Uggwá Abu Ismail ibá Husén Arkani sáb. Wallah billah besara loi ere bicí baijjóm mui, malic malic Husén Arkani, wallah billah bicí baijjóm. Bicí, bicí matamati. Hondilla añára ek fatar mazé bák hái de manúic. ARSA buli añára endilla ek fatar mazé bák hái de manúic illa añáttu siró ói za goijjé. Zuda ói gilam goi ekkuare. Fúañti 50 12, 112 ore boiçók goijjé de manúic, e maincór loi zuda ói gilam goi. Hé ale ki neken duniyar mazé baade ekkán ar hándan diya mari féle. Górot zaiyóre. Iín ki? Goru mucú udda, uggwá háiwane, háiwan uggwá zoñraite, uggwár muúntu uggwá no zoñra. Háiwan uggwáye areggwá háiwanor muúntu areggwá háiwanor mari no féle. Taráre udda Allaye dhema buddí diyé. Ei taráre gán Allaye hé buddí gán no de. Beçi fuaindór cíkka dá, idda nela añctho fúr guli mari aró tui manúic mari félodde. Endilla háiwan torá hóraf. Allaye tuáñra sáñt dibó de. Tuáñra eçé dec loitta. Thíki faro só, ek bosór aní thíki faro só bana. Allar gozob tuáñrar uore fóti fúañti fúañti foribó. Foijjó na? Mashur Mohbullare kotol gorí, giya tóri buzur kemottu dago foijjé. Baade untú giya zero point ottu dago foijjé. Añár bái uore kotol gorí, Salifar angan 15 dinor din háli gorí diya foijjé de fura faijja thiyattu. Alekin só, beggúnottu háli gorí diya foijjé Allar gozob. Wallahi Allar gozob. 15 din no de, beggúnottu háli gorí diya féla foijjé de. Allar gozob bái ehón foré de.